Ibu, katanya juragan ada di rumah. Mana saya tahu, biasanya ada di rumah. Terus ini gimana ini? Udah, kita cari ke empangnya aja yuk. Empangnya jauh nggak? Enggak, deket. Udah gede juga ikan boromanya. Udah waktunya panen juga. Ingin kagak habis aja duit gue nih. Oh, mantap, mantap, mantap. Orang udah kaya. Apapun ditanam jadi, ikan pun jadi. Tanam ubi, batangnya doang buat jadi ubi, jadi duit. Waalaikumsalam. Kenapa? Ente ada? Ada no di belakang. Di bagian cebok dulu. Cebok? Di belakang, Bang. Di belakang sono, bukan di belakang kamar mandi. Kan lagi merah dia. Ya Allah. Yaudah, saya kesana Banget sih. Kue puyeng, Pak. Puyeng melulu. Jadi saya sana ya. Ya udah sana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu man. Iya, lu. Tuh, main lu kemana, main lu? Ah, kemana-mana sih kemarin ada orderan. Ini saya lagi sini itu pegawai kemana gimana? Lu kemana baik? Gue bilangin kan lu langsung ke kelurahan. Ternyata orang bilang jam berapa? Ya pagi. Ya, emang teman saya kemarin ngajakin saya, yaudah saya ambil duluan. Hah, lu situlah gua malah. Pikirin saya pegawainya enak. Emang di pemadam kebakaran sih gawainya mah. Iya. Cuman saya suruh nyedotin air pakai selang. Astagfirullahaladzim. Iya, yaudah saya mau jadinya. Dibayar belum akhirnya, Bang? Terus mau lu bagaimana ini? Di sini pengen mau gawe, Teh. Gawe apa bae lah pokoknya. Mau beres-beres ya apa kek? Ini juga gawe. Ini puyeng tuh bini udah ngomong bae nih, ribut-ribut mulu. Emang tahun kerjaan susah Bang sekarang mah. Shh, jangan begitu, itu mau tugas lu sebagai lelaki. Ya, jangan mau enaknya doang. Ya emang punya bini harus nafkahin, ya lahir ya batin. Jangan lagi begini be lu ngeluh. Dan enaknya kagak. Ya wajar orang warung minta duit juga. Yang orang warung minta duit sama kelanang. Gimana tuh lo? Ya tahu sih ke situ mah. Ya cuman bagaimana kan kadang gawean susah. Ya, seneng juga kalau jadi orang kaya lah. Duit udah mau habis, datang lagi. Tinggal ikan lah, udah gede-gede. Tinggal panen doang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu on juragan. Iya. Juragan udah gede-gede kan ikannya? Lah, yang mau panen sama gua. Iya. Kapan ini panennya? Lah emang lu mau borong sama lu? Bukan, saya bantuin nangkep. Ya, lu mau on kan begitu baik gua jual tanah minta komisi. Dan borong duit dari mana saya borong atuh? Ya kali. Saya mau kuli nangkep be, sama juragan. Belum waktu ini, tapi udah gede-gede sih. Iya itu. Kenapa ini? Bawal. Bawal? Wih, galak bawal mah. Iya. Juragan ada di empang nggak? Pasti Bu, ada. Kalau begitu antar saya deh ke juragan. Ayo. Ntar kalau udah ketemu juragan, saya mau pulang aja ya. Ibu aja yang ke sono nemuin. Saya mah takut, juragannya orangnya galak. Saya nggak takut sama juragan, antar saya ke dia aja. Ah, nggak mau ah, takut saya mah. Emang kenapa takut sama juragan? Takut dia mah, kalau marah kayak singa. Jadi kapan diangkatnya juragan ini? Lah, belum ada pemborong yang bagus. Jangan-jangan ikan gua diutang, diborong, diangkat, dibayar apa Iya. kagak? Iya, sama itu bae mau dibantuin juragan gitu. Maksudnya kuli ngangkatin gitu? Ya, iya. Yaudah nanti gua kabarin kalau emang pemborong udah ada mah. Ya udah kalau gitu. Lu mana sekarang? Gua balik. Balik ya udah. Ya. Yuk. Ya. Assalamualaikum. Salam. Jualan negas-negasin diangkat kapan? Yang ada juga ikan gua dibus-busin kelumpur. Beli kan gawean apa bae lah, hansip-hansip atuh lah. Ya, gua rencananya hansip itu gua udah kasih saudaranya Bapak Jiun. Kemarin dia kesini. Teh busip yang bener be tuh teh, bener orang mana-mana, orang Buaran. Iya, gua kirain kan lu udah dapat pegawaian. Enak. Dia mana tahu kampung sini, kenal gak kagak warganya. Ya kan dia Tapi pikirin lah tuh orang warga dewek nih. Ya udah begini, ntar lu ke kantor gua nih. Ya, Ya, kemarin kagak? nggak usah lah, emang kantor apa? Oh yaudah, balik dulu dah kalau gitu. Ya, udah sama lagi. Assalamualaikum. Salam. Eh, teh beres, orang lain kan. Kemarin lagi gua tawarin kerjaan, dia malah ngabluk kemana tahu. Katanya bisnis. Sekarang aja udah gua mau kasih orang, dia datang minta kerjaan. Ah, somat, somat. Bu, tuh orangnya tuh juragan tuh. Oh, itu juragannya. Iya itu yang perutnya maju ke depan. Serem gak itu orangnya? Kan saya bilang galak. Kalau ibu mah dia takut kali. Iyalah, ntar gue berantem sama dia deh kalau dia nggak mau bayar. Udah ya, saya pulang dulu ya. Tapi komisi. Ntar aja saya transfer. Ah, 100 juta dah. Sekarang aja. Besok aja. Janji Ya. doang. Enggak janji bener. Awas ya, bohongin saya saya. ketemu dulu sama juragan. Udah. Oke, Ya. makasih banyak ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau ketemu Pak Ramli. Ya, gue sendiri kena ada apa? Saya ada perlu. Ada penagihan pinjaman online. Atas KTP-nya Bapak nih, namanya nih. Mana? Oh, Dapat dari mana lo KTP gua? tahu dari mana aja minjam. Gua di sini orang kaya juragan, masa gua sekali minjem uang begitu lo? Masa juragan-juragan minjem? Lo jangan tanya tuh sembarangan sama gua lo. Nggak bisa begitu. Minjem harus bayar. Begini nih, ini orang bener lo, gua urusin ayo. Ayo. Ngobrol berantem. Coba sini duduk. Lo jelasin nih. Coba lo jelasin yang benar. Kan namanya pinjaman, Pak. Iya. Melalui online. Ada yang ngirim KTP Bapak. Minjemnya banyak. Berapa? 20 juta. Kurang ajar juga lo. Ini resmi nggak kalau nih? Resmi lah. Kalau resmi gue mau tanya mana suratnya? Baru mau bikin. Perusahaan merek apa lo? Uang udah keluar baru mau bikin. Terus ini gimana, Pak? Bapak mau bayar nggak? Gua kagak bayar lah, gua kagak pinjam. Sembarangan Tapi kan aja lo. buktinya KTP Bapak gimana sih? Mana gua tahu? Sekarang gini aja. Lu pulang aja. Sebelum gua naik pitam. Ih, jangan bisa begitu. Saya juga bisa marah. Pinjam mau. Lu jangan marah-marah sama gua lo. Gua kagak mau ribut sama orang wadon. Pergi lu sono. Kalau perlu gua subak mari. Masa juragan ngutang nggak mau bayar? Gimana sih? Lu macem-macem lu ya. Udah sono. Saya nggak takut. Saya mau bawa bodyguard ke sini. Silakan, lu bawang buat lu semuanya. Ayo sudah balik. Udah, orang sini mah susah-susah, minjem mau, bayar nggak mau. Sembarangan lu, gua dikata orang susah lu. Wadon merek apa lu? Juragan. Iya, Dari mana, dah. Kok? Habis dari itu mau ke Empang, mau nyamperin juragan, tuh ketemu belum? Udah, tadi udah ketemu. Oh, ya udah tuh. Saya mau pulang dulu ya. Ya, ah. Ya udah Pak, saya mau nyamperinin dulu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Mana sih? Habis dari itu Bang. Di mana? Dari atas. Mau dari rumah temen tadi. Hebat lu ya, keluyuran lu. Rumahnya abang kayak nggak sendiri sih Bang, ada apa sih Bang? Kagak. Sekarang gua mau nanya sama lu. KTP gua yang kemarin dipakai apa sama lu? Ih, dipakai apa Bang? Orang dipakai pendataan doang. Pendataan apa? Tadi ada orang bank online yang nagih ke sini. Katanya 20 juta. Ada foto gua, KTP gua. Enggak Bang, bohong ah, bohong. Ih. Lu jangan pura-pura bego sah lo. Lu bini gua lo. Terus gimana tuh, Bang? Loh, kok makin nanya lu terus bagaimana? Orangnya yang bagaimana, Bang, yang nagih? Ya mana gua tahu orang wadon. Ya kalau dia bodoh gua jadi bini gua. Terus? Dianya? Makin nanya terus-terus aja lu. Pokoknya, Bang, saya nggak ngerasa, Bang. Amit-amit demi Allah, Bang. Saya orang ngerasa, Bang. Kalau urusan begini sah, jangan segala bawa nama Allah lu. Lu kan yang udah pakai pinjaman online, di mana kan tuh duitnya? Duitnya udah habis, Bang. Lu pakai apa duitnya? Jadi pakai belanja tiap hari lah, Bang. Bisa saya minta duit dikasih ATM, ATM kosong. Masalah itu aja lu bahas-bahas terus, kan lu gua bagiin terus. Ya, Abang ngasihnya nggak cukup. Abang jual tanah, saya orang dibagi. Sah. Tanah itu belum dibayar. Jangan ngedenger apa kata omongan orang. Ya nggak tahu juga, habisnya gimana udah terlanjur. Kalau bini sah, harus ngedenger apa kata laki. Jangan apa kata lu aja lu. Ya udah sekarang saya minta maaf ya, Bang, saya dari masalah. Ya udah, gua maafin. Lain kali lu jangan begitu-gitu lagi lu. Iya, Bang. Udah beresin tuh uang online. Katanya nanti dia mau datang lagi. Duitnya mana, Bang? Ya mana gua tahu, udah nanti urusan belakangan. Oh, ya udah tuh. Kasih ya, Bang ya, lu jangan marah, Bang. Bikin rungsep aja lu. Udah gede juga romannya kan gua nih. Pulang, Bang. 2 kali ngelempar baru. Tuh 2. Salah. Bawa rambik aja. Iya. Yo, gua lihat. Dapat dari mana lo KTP gua? Dari mana lo KTP gua ini? Iya. Pulang, pulang. Nah ini gua udah ketemu di sini. Jangan marah-marah sama gua lo. Lo kagak tahu sama gua lo. Gua orang kaya di Selayar. Pak, saya kan disuruh. Begini aja. Gua kagak mau ribut sama Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Iya, kenapa ya, Pak? Dari mana? Habis rumah. Pakai KTP gua, itu perbuatan lu kan? Ah, ah, oh, ah, oh.